all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think Saya it akan should be mendemonstrasikan something bagaimana prinsip etika batu. back. Nah, sebelum itu alat yang kita perlukan ada masker, ada tisu, dan ada pencuci tangan, atau bisa kita sebut dengan hand sanitizer. Nah, sebelum itu, jika kita sedang berada di lingkungan luar, kita bisa menggunakan tisu seperti ini. Nah, sampahnya ini bisa kita buang langsung ke tempat sampah. Nah, setelah itu kita bisa mencuci tangan. Nah, setelah itu, jika kita mengalami batuk yang berkepanjangan, kita bisa menggunakan masker. Seperti ini. Nah, jika sudah selesai kita gunakan, kita bisa membuangnya langsung ke tempat sampah jika masker kita yang sekali pakai. Jika kita menggunakan masker yang bisa dipakai berulang kali, kita bisa mencucinya. Nah, setelah itu kita mencuci tangan. Nah, demikianlah video yang bisa saya perbuat. Terima kasih.